I teie mahana haere roa tātou e fārerei ia Claude Chong, tāvana tuhaʻa teie nō Haʻapū, ʻo rātou tei haʻamau mai nei tā rātou tāʻatiraʻa nō te rāhuiraʻa i teie tuhaʻa mataʻeinaʻa nō Haʻapū, e tē haere mai nei rā tāvana Haʻapū i teie tuhaʻa nō Faʻie, nō te hōroʻaraʻa i te tahi mau haʻamāramaramaraʻa, e ʻia nehenehe atoʻa tō Faʻie e haʻamau atoʻa mai i tā rātou tāʻatiraʻa, nō niʻa iho hoʻi te parau nō te rāhuiraʻa i teie roto nō Faʻie. Nō reira faʻaroʻo mai tātou i tōna mau manaʻo. Te matahiti haʻamata mai e mātou parau te rāhui o mātou. E tumu ïa mātou i rāhui ai. E te reira te mea ʻua ʻitehia te varavararaʻa te parau te pāhua, te itiraʻa te parau paʻapaʻa, te itiraʻa te parau te ʻōromiti e te varo. Nō te mea, te taime e iti ai, nō tō tātou ïa haʻapaʻo ʻore. Tātou te nūnaʻa, te haʻapaʻo ʻore raʻa teie mau faufaʻa tumu tā tātou, te tumu ïa mātou i rave mai ai te parau te rāhui. Te mea ʻua roaʻahia ia mātou e 12 matahiti tō mātou rāhuiraʻa. E ʻo tā māua ïa ʻo tōʻu nei mau tāvana, i roto i tō mātou mau mataʻeinaʻa, e ʻoaʻoa ra, nō te mea ʻua ʻitehia te faufaʻa rahi te hotu, i roto i te parau tā mātou rāhui. E haʻamāuruururaʻa māua i te feiā tāiʻa nā mua roa, te parau ïa o tō rātou faʻaturaraʻa i tā rātou faufaʻa moana. E haʻamāuruuru te huiraʻatira atoʻa, te faʻatura atoʻa i te faufaʻa nō te nūnaʻa, nō te nūnaʻa, tā māua e haʻamāuruuru maitaʻi ra. E parau mau te haʻamataraʻa, e ʻere te parau, e ʻere te mea ʻōhie, e ʻere te mea ʻōhie, e teie rā mahana ʻua ʻite rātou te faufaʻa rahi, ʻōhie noa atu ra mātou te faʻanahoraʻa te parau o te rāhui i ō mātou teie nei. Teie nei pō, teie nei māua e Faʻie nei, ʻo tā māua e ʻoaʻoa ra te nūnaʻa e Faʻie, te mea e tā māua e ʻite atu ra tō rātou hiaʻai atoʻa. Nō te mea tē faʻaʻite mai ra te fifi e tupu ra, e tē hiaʻai ra rātou terā hotu, e hotuhia mai ra i Haʻapū, e ʻo tā māua e haʻamāuruuru nei i te huiraʻatira o Faʻie e tae noa atu i tōna ra tāvana. E nō te mea te mahana i tō e huna atu, ʻohu vahine te, ʻohu roa vahine te parau te rāhui teie nei. Mea Parea, Maroe, te Fare Ariʻi, teie mahana ʻua mau atoʻa mai Fitiʻi, ʻo te haʻamau mai ra ʻo Faʻie tāna, e ʻua mau atoʻa tā Maeva, tē toe noa ra ʻo Fare. Te auraʻa, ʻia tāhōʻē anaʻe, teie e vaʻu atoʻa ra vaʻa mataʻeinaʻa e niʻa iho te parau te rāhui, te pārururaʻa i tāna faufaʻa moana, ʻaore rā te hotu tōna fenua, e maitaʻi atu ā te parau te oraraʻa o tō tātou nūnaʻa i teie mau mahana. ʻAita, te poroʻiraʻa i roto iāʻu nei tō tāua nūnaʻa e faʻaroʻo mai ra. Tuʻu te here i roto i te ʻāʻau. ʻUa tuʻu anaʻe tātou te here i roto i te ʻāʻau ra, e roaʻa mai te faʻatura. ʻIa ʻore anaʻe ʻoe i here i tō ʻoe fenua, faufaʻa ʻore tō tātou oraraʻa. E ʻaita atoʻa e roaʻa mai te faʻatura. ʻIa roaʻa rā te here, e roaʻa mai te faʻatura. E ʻia faʻatura anaʻe tātou teie mau faʻanahoraʻa atoʻa e faʻanahohia ra nō tātou e nō tā tātou huaʻai. ʻEiaha tātou e hiʻo noa i mua noa i tō te muaraʻa o tō tātou ihu, e hiʻo faʻahou rā tātou i mua roa atu ā, te parau ïa te hiʻoraʻa ïa tātou i tā tātou huaʻai. E aha tā tātou e vaiiho mai nā rātou nō ananahi, nō tō rātou oraraʻa. Māuruuru.